di bangsa Yahudi na padua honda sida Roma sejauh di Jairus udua di mulai kaningan gade malua boruna siap para sahita do siap hamatea ima boru di Jairus mula ngomolu boruna ala ni wakana masaha porseaon moroano na kamaninang au sugari mana kaningan nang ditampilon di witua aka fragmen di nasida juru di fragmen di nasida tarsura dulu si selamat karena percaya atau pula mamuseto haporseaon ni malua ala ni haporseaon kaya ni waktu hama kamaninang turi-turian di sinu ala ni haporseaon di sinu do malua inatana ala ni haporseaon di sinu do malua todo anana do todo parumenta ala ni haporseaon di sinu do malua nang sube nasa na manggulmi di tonga-tonga ni hasianganon imana parjulo haporseaon di sinu na paduahon haporseaon di sirahap siya perjanjian lama tersurat di Joshua di 2 ayat 11 sampai 10 siang Ubah pemainan haporseaon di sirahap ala ni haporseaon di sirahap malua ma inakana anak-anak do buruna na paduduhan makamainan ala ni haporseaon di si Zakheus sahalak na memek na soadong tipuna nang wapal sa meterlogi ala memek si Zakheus haporseaon di si Zakheus na majaki pada Tuhan galagala na ujuro Tuhan Yesus laho martamue Zakheus sahabat berumur cukai ala haporseaon si Zakheus dari malua nasa isi di bagas imana paduduhan na kamaninang baru sana bawaton haporseaon si Cornelius mulanya di beberapa turi-turian di bertai haporseaon si Cornelius akamaina diulang ni apostol bidu 10 sada ya saklowat Mario di si Cornelius dan Porsianya di barita naudi na pinasaha di apostol Paulus alai dung di barita na apostol Paulus taringo tu Yesus Kristus Porsia Cornelius gabi madua ma nasa isi ni bagas imana mawaton dungina palimao na kamainan haporseaon di Silidia Porsea nang petar hurung apostol Paulus nang petar hurung do hosisiana nang petar hurung saluhuna ala Silidia seorang pelayan ala nima musai do ibana Porsea mau Porsea ibana di nabi tahun apostol Paulus gade madua ibana akadama sa Porsea inatarigo to kedua atau lain ahama barita na lain si tayo menonton mari tari waktu terbukta sadarion di dona kilisi haporseaon na Tuhan Yesus asama dua ho do isi di bagasmi akadama sa haporseaon takumoto lain zamino tulikungan dua na pare tulikungan ton lingkungan sada pare tulikungan dua akamane na lumoli di hamudo ngaku ruas di mulia na adong di wisa di duahon pohano haporseaon na lain maka Porsea barita naudi bohano ha Porsea muanai barita naudi bohano nai maka Porsea muna taringo tu kelahiran Yesus on bohano nai ha Porsea muna taringo tu kematian kebangkitan Tuhan na pinadua di Kristus Yesus ini alani maka daw sa Porseaon takumoto au pribadi dia pas pribadi nuai secara pribadi matuwataho no temuinya dora molo rap audo inoku temuinya dora molo rap audo amokku temuinya dora molo rap audo ha anggiku temuinya dora molo olo au patu begi un hatane de bata marite sipato soro tak kumoto awi secara pribadi alai molo nuai Tuhan ini namaol alahari na sumber lapangan alahari nuain ikut tadi kolonami akan atoras nami ikut tadi kolonami akan keluarga nami alai nuain kesempatan non na adong tapatu liturgi lingkungan non liturgi wikon molopola dan tapak kebion rapdoma saudurata molopola dan tapak kebion doma si solhota molopola dan tapak kebion doma keluarga tada putus di mandokoni alani makaro masaha Porseaon di bagasan tikyon nuai didok ha Porseai ma Tuhan Yesus
asa madua ho do isi di bagas mi berarti hapor siau kimar pangotak tu dong aku hapor siau kimar pangotak tu humaliaku hapor siau ki mar pangotak tu yanakon hapor siau ki mar pangotak tu inata hapor siau ninata mar pangotak tu amatana hapor siau ni anak pende mar pangotak tu natoras hapor siau ni natoras lai mar pangotak tu yanakon artinya itu selalu terhubung. Adanya kan masalah porosiau di bagas satikyon. Ahama unokna. Jala ahama nanek sibodota mahite jamitata di bagas satikyon. Awaro dorohaku akamangina. Dumobi di hamu dongak lingkungan dua. Ala baik mah jom molo taringo tu akal latihan Natal, pertanyaan dan boiro. Latihan Natal dan boiro, oke itu saya maklumi. Apakah karena pekerjaan? Apakah karena kesibukan? Alai mau di mana di daun? Akama minang hubere nak piga na soro. Dakumoto. Mana nasa di beta hamu dakumoto. Mana nasa oro nasida. Dakumoto. Mana ngacue nasida. Alai mau cue nasida di daun sadi hari be. Alai mau soal nasida hadir dalam perayaan ini sadi hari deh. Aida orang akamai otamuma dan orang ulau si songonon molo sodos rohata patupaho dan orang ulau si songonon molo sona pinatupan di wiksada molo sona pinatupan di wik dua molo sona pinatupan di wik tolu sadi hari hamu boleh mengekspresikan taringo tu meredio muna sadi hari hamu mengekspresikan hata di mata sadi hari hamu mengekspresikan segala sesuatunya holar di Natal lingkungan do boy hamu mengekspresikan segala sesuatunya anggo di asing ni dangadong di Natal dangadong ni di Natal sekolah minggu dangadong tikimuna lalu batu tahun ni di Natal remaja na poso dangadong tikimuna patu tahun ni di Natal umum tanggal 25 dangadong tikimuna patu tahun ni alai bola di Natal lingkungan do adong tikimuna patu tahun ni alai do kadang sa porsiao au saya bodo sapala na utabuka 2022 dari gan di tonga ni karena Natal mahite lingkungan au dang na pasirakon au dang na baige au dang na baig ola tau di tonga di harua soron ala ya sawi do johare tau di lingkungan sada wida jodos di roha di lingkungan dua wida jo hasadau di lingkungan tun ala ni makadong sama porsiao nuang di bagas satikyon inang molo inang do penaron nuang namar Natal di lingkungan gon tu tahun ni balga rohaku togihon amang molo-molo amang do penaron wang di Natal lingkungan gon balga rohaku di tahun ni togihon kamu halakina inang so kamu paru main molo-molo kamu do besok paru main nado Natal wang di tahun molo tu tahun ni tung teluk pe tung martuko pe tu kamu na macam di Turkina togi mo matujolo na tuari sada au mamulu PKK na tali PKK di Simangutar tolu na di hari Sabtu memang luar biasa na matukot na madua na sabar binegebe ale romar litu na tali PKK ro beda di jauh-jauh beda di jaga di gereja alanya kamangina nuai warok rohaku balga pagi ruang lumo di hamuni kungadua awli tu tahun naro tahun 2024 di ujung tahun balgaro aku Yasdi rak marsau rak makalason rak marlasiroha rak mariaya rak marbasudai baru rak saudura sude awal sirro aku molodong amat taidisi ina taidisi yanakona jojor sude lau panupa aku berdituki launya timasuka di dalam aku say marpanupa imasini roham saya marpanupangi madingan di masa maaf untuk orang yang tidak punya ibu lagi, maaf untuk orang yang tidak punya ayah lagi, maaf yang baru bersedih hati. Karena kamang dan neng mamukar sidang wolok kami marita Natal tahun. Alai disomba kesempatan lamora marlasli rohan dengan keluarga, suami istri antara anak dan ibu ayah dan yang lain sebagainya. Ditong-tongan di keluarga utai. Alai dua kamangin ang hamin wai, aka pangarato lumobil kaya na komuna dan boy patubaw si songonon. Alai selama masih ada kesempatan, mari
Kapaki na kesempatan ini, lahong memuji di bata, rap dohot obakku, rap dohot bapakku, rap dohot anggiku, tino dohotku, dohot akan amat sawar dan sahorong dohot tau. Atong, hapor siaw koni komar pangota tu anggiku, hapor siaw koni komar pangota tu nasing, hapor siaw koni komar pangota tu humaliaku, hapor siaw di kumar dua, di komar pangota tu sawar tu sahorong kamu. Hapor siaw muna kamangna, nang pinari tahu menak kan, di komar pangota, mar parabue may, tutik-tutik tinaneng bro. Alami semangat malikungan dua, tetap berbenah di lingkungan ini, selama dikit tinaneng bro. Nang disediakan nang makalujahon, tetap menghamun nama kos roha, asa margijai, itu nak kita hudokon di lingkungan muna, dan mago.